Assalamualaikum teman-teman, kembali lagi dengan Hightex. Kali ini ada netbook dari Acer yang seri lumayan lama ya, netbook Acer Aspire V5 123. Kali ini kita akan mau upgrade RAM dan SSD. Nah, langsung aja kita buka baterainya terlebih dahulu. Habis itu kita buka satu port ini. Setelah itu kita geser cover bawahnya seperti itu. Nah, langsung kelihatan ya RAM-nya. Nah, di sini cuman ada satu slot, jadi kita upgrade-nya yaitu replace, dimana bawaannya ini 2 GB RAM 2 GB DDR3 biasa, bukan DDR3L ya. Nah, kita ganti dengan RAM 4 GB DDR3. Nah, kita buka dulu RAM-nya. Nah, setelah terbuka, ini langsung kita pasang aja RAM-nya ya. Nah, kita coba samakan dulu ya. Slotnya sama, DDR3-nya juga sama. Nah, ini langsung kita pasang. Sangat mudah sekali ya teman-teman. Oke, selanjutnya kita lepas harddisknya. Nah, kita lepas harddisknya, kita pertama lepas 2 baut itu. Oke, setelah bautnya terlepas, langsung kita tarik ya, seperti di video ini. Kita tarik, geser. Ini bawaannya harddisknya 500 GB ya. Ini kita ganti pakai SSD yang kapasitasnya 128 GB. Kita buka SSD-nya, kita pasang housing dari harddisknya, kita pindah ke SSD-nya ya. Nah, seperti di video ini, kita lepas dulu baut-baut sampingnya ini, dan nanti kita akan pindahkan ke SSD. Untuk upgrade SSD-nya ya teman-teman, habis kalian upgrade SSD harus kalian install ulang terlebih dahulu, karena bawaan dari SSD yang baru tidak ada OS-nya, masih kosong ya. Nah, ini kita pasang bautnya yang samping-samping. Oke, setelah bautnya terpasang, langsung kita pasang ke slot yang harddisk tadi. Ini sangat mudah ya teman-teman, kalian bisa upgrade RAM maupun SSD sendiri, tidak ribet ya, sangat simpel sekali. Nah, ini SSD-nya sudah terpasang, langsung kita pasang kembali baut yang kita lepas tadi, 2 baut. Oke, setelah terpasang langsung kita pasang lagi covernya ya, yang kita lepas tadi. Oh ya, ini agak kotor, kita bersihin dulu. Speaker ini agak kotor, kita bersihin dulu mumpung masih dibuka ini covernya. Oke, sip. Setelah udah bersih, langsung kita pasang covernya tadi yang kita lepas. Nah, itu ada, kalian perhatikan kancingannya itu. Nah, langsung geser ke atas seperti itu ya. Setelah itu langsung kita pasang kembali satu baut yang kita lepas tadi. Oke, setelah bautnya kepasang, langsung kita pasang baterainya.
Nah, seperti itu ya teman-teman, sangat mudah sekali untuk upgrade RAM maupun SSD di netbook Acer V5 123 ini. Semoga bermanfaat. Sekian dan terima kasih.